Tuloy-tuloy ti programa tayo IFM News mga idol sa malipay nga report kay Telawaten manipo pa kini Idol Lawrence Martinez. Kadeti nga gundaway apo. Deti report na may panggep pa lang apo kadeti Mesa kadeti party list nga tumultulong man dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. So deti netizens dito Ilocos Norte nasakit kayo tinakam da. Saan nga nga bakti party list da nga ang probinsyano ako. Detalye ka natin na nakamata report ni Idol Lawrence iti damag lokal. IFM News. Lokal. Idol Lawrence kami. Yes, Idol Bernard, nasakit tinakam na kitita dumabotante iti Ilocos Norte. Gapo iti sana panakangabak iti party list nga ang probinsyano ako. Malagip nga iti ang probinsyano ako ket alisto amasid gan iti Beneg Medical. Ang makaawat pa iti beneficiaryo iti mababot pa iti agatad 200,000 pesos para iti cash assistance. Dito nga impact sa dagiti voters kang runana kadagiti netizens iti sakit tinakam na. Ket ditoy ang nagpost da iti bang di social media kadagiti sentimiento da. May nag iti daytoy ket napalusmet iti panagyaman dagiti staff iti ang probinsyano ako party list ket kunada iti comment nga iti lasod iti inimatawan na panagserbida ket kasla nauman iti tao kadakwada nga magyaman dalata iti talek dagiti tao kadakwada iti inimatawen a panagserbida. Kabayatan na namuan tayo nga adanto iti may patakder party list office iti Solid North dito Ilocos Norte nga isu ti maaset ganto dagiti umili. Para iti 99.5 IFM Idol Lawrence Corpus Martinez Tatak RMN. Maraming salamat Idol Lawrence dito na nakamata report. IFM. Ayun. Lokal. May digiti party list apo. Dakil mo titulong da kadigiti